Bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ecche ei video bot mui tomare hobar sangor, ama Chakma gan do shooting on, judo judo jagat mane shooting on, item song shooting on, hip hop shooting on, romantic shooting on, thik age? Dance track shooting on. Te sikke gurinei mane baluk prokar gan amar shooting on, Chakma release oyon. Ei video bot mui tomare hobar sangotte Meghalayat hoibo gan Chakma gan shooting oyon. Mor jidukko mane knowledge ojicche, se an mane mui tomare ecche hobar sangor. Ebong personally mui sangadik gurine travel gorong, mui gurong, mui Indiat bahut jagat gurchong, bana seran jaga bagi age, mui agedi huyong. Kashmir to Kanyakumari, Bombay to Kolkata, goda yan yan gurchong. Senotte mui guarantee dine hoi parong, Meghalaya olode ekkan sangadik gurine dol destinations. Hintu mui agedi no jadong, just mane mui 1-2 bojor age bereyong mui Meghalayat. Te bohut gom lakke. Te senotte se jagaganot ama Chakma sangadik guri lakke, se jagaganot amar sobo gan shooting onne. Ikko gan ekka hom. Te sikkene hodong bego first gano mui jibe supiyong, sibe olode Shiny Production se YouTube channel-ot upload oyede 1 December-ot 2019-ot. Mide mide gurinei. Se ganno sangadik gol. Bhei bon lok, mui ei ganun ikko ikko gurinei mui reaction dim, mor review dim. Te mor, karon mui ei ganunot mor bohut jorito age, scenery ani mui nije jiyong sidu, tar poredi ei ganun mui jekke jekke mor mane gom lage, mane Chakma jador edu dude gor monot ude mui ei ganun sunine ekka mor monot santona dong, bohut gom lage. No ganuno bise ekka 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 guri mui hoi dong, thik age? Te bego pacche olode Mide Mide, se gan Mide Mide gan olode 1 December 2019-ot shooting oye. Te mui buji nw parongotte, hi hoide, sekkene Indiat internet sangadik guri sosta elo, thik age? Agedi do dam elo, hintu 2018-ot mane sangadik guri sosta oye, ekdom puro hobar nei, bekkune use guri paron internet, thik age? Te se somoyot icche amar mane, sekkettun dhuri ikke milele mane 4 bojor olo, 4 bojore bana 13 lakh views, tar mane 1.3 million views, thik age? Te gano do sedok harap noi, tumi so mane drone shot loyon, bariji dinot shooting gocchon, phul peyon, mui mone gorong siyan mane Cherrapunjit gocchon, aro hi hoide Laitlumot gocchon, thik age, se Shillong-o highway. Te sedok dol oye de ganno. Te jai hok, poredi ami detail hoda hobong. Te ekkunu je ami next gannot. Te next ganno olode Bojoman. Ganno nang olode Bojoman. Live Disum channel-ot release oyede 29 November 2021. Tar mane 2021-ot release oyede, thik age? Te ei ganno jemen hingi naman Bojoman, mor Bojoman gom lage, jekke nahi mui sunong. Te singer-un olakke Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Tuina Chakma. Hub romantic voice, ekdom modern style-o dole guri giyon. Shooting-o dole, bek thik thak age, scenery bek thik age. Tobu hena mui buji nw parong mane, aro Bojoman mor mane harap lage, jekke nahi mane views-un sang. Icche 2 bojor olo, just 2.5 lakh views. Whereas, ene de compare gorana gom noi, tobu mane mui compare gorana Tibire gan tuni ami milele mane tara 1 mase tara views jano di ekkore dol nei guri mane tara ganun mane dol no oleyo tara jano di mane hi hoide mane 8 lakh 9 lakh sikke views jano dol ole do they always deserving, thik age, Tibire Chakma. Te siyano mane bohut mane Bojoman mane iya harap lage. Te ganno hono harap noi, dol jagat shooting gocchon, dole gurinei bek thik thak age, hono osubida. Te next gan olode Hojpanar Duniyet. Te ei ganno ekkana sare. Shooting tooting dol oye, location je sidu, je bek Meghalayat, te mane singer-un olakke Dangu Phutingulo Chakma aro Dangubi Tuina Chakma. Te tara dijonor oboyo mane sangadik guri dol hobar nei. Te ei ganno ekkana mane satisfactory, thik age? Ibe satisfactory ke karon mane ekkana views tara peyon. Te ganno release oye olode, hi hoide, February majot 2022-ot. Tar pore release oyede 11 tarigot, 11 April 2022-ot. Tar mane Biju lokke release oyede Pottapoti Creation channel-ot Tho Sabai. Se ganno hintu dol oye, sibe dol oye, fantastic. Dangubi Mangali Chakma te bar bar mane judo judo actor ane. Te siyot introduce gocche de olode Cheng. Dangu Cheng-ore te mane introduce gocche. Te ganno mui siyong hub dole gurinei sajeyon mane Dawki jeyon, tar poredi Cherrapunji jeyon, Shillong-ot se Laitlum seni gocchon, judo judo jagat shooting gocchon, and it is deserving. Thik age, 1 bojore ini kuno hodok views, 17 lakh views. That is quite satisfactory. Mane thik thak age. Aro pana dorkar, tobu at least mane satisfactory, harap no jai. Ebong mane tumi se paribe ganno dol age. Tar poredi back to back contribution and performance from Pottapoti Creation YouTube channel. 15 tarigot May majot 2023-ot release gocchonne, tar mane Biju pore release gocchonne olode Oi Dur Agajot, se ganno. Te sibeyo mane 10 maje, 10 maje 11 lakh views, 1.1 million views. Bej pana dorkar, sibe under performance gorer, mane ganno sangadik gurinei dol age, sibeyo mane deserving. Jai hok, hintu ebotte 10 mas, ebotte 1.1 mane million views, tar mane 11 lakh. Aja gorong jadi jadi gurinei mane jekkene purono jebe aro mane dol pebak, dole guri sebak. Er poredi olode Noney Noney ganno, jar nahi mui review baneyong, GB Gyan Fans channel-ot release oyede olode ei bojor 2 tarigot February majot. Te tar porediyo icche de olode Antor Creation se channel-ot Hoda Dongor ganno. Siyot do Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma tara giyon, ganno dol oye. Siyo mane se goda ganno hi hoide iyot shooting oye, Meghalaya shooting oye. Whereas Noni Noni gano do ada mane sidu ekkan aro shooting oye, bad baki mane Guwahati shooting oye. Thik age? Te ei ganuno poredi aro jodi hiju gan agonne oi, jiyen nahi mane mui no hulung, mui hobor no pang, sale tumi more comment gurinei janiyo, bile ei gano mane elo, mui mane mui hoi no parong. Thik age? Te senotte bhei bon lok, mui tomare iyane hobar sangor ei list ani, tumi do bekkune se hobor peyo bol. Karon mui nije jiyong sidu mane, ene bade camera sana aro di sogodi sana mane bohut difference age. Te bohut gom lage, karon sidu jade siyot ar tourist, tourist o jaga ani tole mane tourist ole oi iju 1000 mane tenga ludonne mane manuj ni. Te one bekkune mane, thik age? Bera gele 1000 ludonne. Te sikke gurinei mane shooting gora jade siyot ama Chakma une tara je peyon, obviously tenga di peyon, adam aro song guri tenga di peyon. Tar poredi duk hacho guri ga rai video bo shooting guri ama Chakma jadot tara ama idu anyon somajot. Tar pore jani video bo dol de de, gom de de. Te sikke guri bojong bojong comment gora gom no lage. Sonotte mane mor ekka mane harap lagede je mane views pana dorkar de at least, thik age? Views pana dorkar de. Mui tenga poije hoda do mui noyo hongor, mane hone hodok paron hissu nei, karon hissu lab nei. Mui jiddur hobor pang, hissu lab nei mane. Bej ole mui live disi motte hissu tenga par nahi hobor no pang mui, or Najuk Hajuk Production. Otherwise, bad bagi mane mui se hoda poredi hom, kejonor sedok hissu lab nei. Te jai hok, bekkune mane social service de gottonne indirectly, virtually, indirectly, bek Chakma une jiyune jiyune nahi gan banadon, tara indirectly amare somajore mane tara ekkan virtual contribution dedonne through music. Te thik age, next video-t lak pabi obong, se kom bocchono gome thakko, bye bye.